Omu mwaka gw'enkumi ibiri 18 bwanyima y'okuraganisa okwa mukuru w'eihanga okwombeka ekitimba okuzibira enyamaishwa okutaahirira abatuura kukatandikira omu gomborora eya Katerera kandi obwahati okukora omurimo nigwo gumwe kutandikiire omu gomborora eya Kicwamba. Omu iziina rya Yoweri Kaguta Museveni, nrm as a party kandi na n'omu iziina ry'abeebembezi mwena ba Rubirizi. Tituri kuronkinga purojekiti egi, mukama wangye owantumire Rubirizi akagironkinga yaawa, kwonka twizire tu witness, okureeba omurimo ahu gwaza kutandika. Okuronkinga kwa Purezidenti akaronkinga National Parks zoona eziri Mwahurira ngu Rukungi yoona teine n'ebizibu ebirakira nkahe? Ebirakira ebyaitu. N'ahandi hoona ebitimba nk'ebi baragira bata? Barabyenda. Already twayereberaho amashanyarazi batandikire kugateeka omu wires. Ogu omurimo ogwa Bunyaruguru constituency gwija kumaraho kilometres 14 n'obucweka bubiri, 14.2 kilometres. Monitor, You can't fail to get people who can tamper with the wires or the fence system. The fence system can either be tampered by animals who try to get away to go and eat this nice food from the communities or the human beings who are interested in coming into the national park can easily tamper with it and we monitor them using this monitor. Abatuura batugambiire oburemeezi obu batwire nibarabamu ahabw'enyamaishwa okubataahirira. Ekitimba eki kitakaizire, ekizibu ekibaire kiri aha babaire bari abashaija beitu kuguma nibaija nibarara hanu yaabwire tusigara omu maka gaitu twenka, osigarayo ori wenka n'abaana kwonka hati obu kyaija Mukama asiimwe. Itwe nituhinga ebyokurya byaitu biriibwa enyamaishwa. Ekindi, emporogoma zikaija kwenyini zatushanga aha misiri aho, zikaba zirikuturya zikanagisa n'omukazi omwana omu musiri, twiruka twamutorotoora. Mbateerera omuranga ndikubeeshengyereza okureeba ngu egi purojekiti mwagi owuninga kandi mwansiimira na purezidenti murikumwongyera akaruru ahabw'okugira ngu rwekwatso egyo hati ey'okugira ngu emisiri yaitu neeriibwa ebikooko, enyamaishwa tekyariho. Hariho amatsiko ngu ekitimba eki kyaba kyahweire, abatuura nibaija kuhinga emisiri yaabo bataine kutiina ngu enyamaishwa niziija kuboonera. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.